Però c'è un freebooter, Dave Che figa, no? Fatti vedere dal basso, vediamo Guardami, guardami Guardami un secondo Fa vedere le mani, le manine Fa vedere le manine Fa vedere le mani, di Johan Fa vedere? Come lagga Quando faccio le riprese Hot Claire Vediamo È carina, è carina proprio Bella coda Seconda di tette Manine Va bene, dai, un po' troppo alta Un po' troppo alta, sinceramente Chatt Che è successo, Claire? Dai, signorina Facciamo il cambio gomme, dai Mettiamo le ruote della macchina Alla motocicletta Dai, vediamo che succede Vediamo La motocicletta che Che gomme ha Che monta qua Che sono? 18 Vediamo un po' Se si possono cambiare le gomme Tutta eccitata È come lagga Quando è eccitata Cazzo è qua No, va bene Fidanzo anch'io così Si può fare uno zoom, no? Sì, sì, sì Col zoom del mirino Guarda il furo È come zoom, ma oh No, vabbè Che culacchione Spara sul culacchione, vai Spara sul culacchione, dai Più veloce Spara sul culacchione Brava Nel buco, nel buco Vai Brava Non siamo voglia di groppare Tutti quanti Siamo voglia di groppare Tutti Una U Dai Pure te giù da dietro Stacco il due Ti manca, dai Ti manca Manca questo Vai, vai, vai Pure te, dai Vai, pure a te È molto cattetudo Pure a te, dai Pure a te, dai Molto duro Ma che cazzo Ma chi è Spiderman Oh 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 Ma che Oh Tutti quanti che se lo vogliono Che cazzo È un knight È una classica turista Che dice la chat Può andare a buttare il pisciatone Può andare a buttare il pisciatone Claire Eh dai Vai, vai, vai Però intanto Vado prima io a buttare il pisciatone Scusate chat Devo buttare il pisciatone Vado prima io a buttare il pisciatone